السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكملوا le cours ديالنا concernant les nombres complexes. Avant de faire cet exercice, نصاوبوا شوية ديال le cours. Ok, نهضروا على les opérations sur les arguments. يعني l'argument ديال quelques nombres complexes. إذا هنا نهضروا العمدة، l'argument c'est هي العمدة. إذا voilà، إذا نهضروا على إذا كانت عندي z، argument de z. نيشان نديروا العلاقات اللي عندنا في le cours. L'argument ديال le nombre complexe Z1 fois Z2 يقايس ماذا؟ إذا كان عندي جداء ديال deux nombres complexes، alors l'argument ديالهم شحال كيساوي؟ C'est l'argument ديال Z1 plus l'argument de Z2 modulo 2 pi. اذا كتلاحظوا هنا الجداء ديال جوج الاعداد العقديه، l'argument ديالهم اش كيساوي؟ L'argument ديال العدد العقدي الاول زائد l'argument ديال العدد العقدي الثاني. كذلك l'argument ديال z1 sur z2. هاد المره عندي عدد عقدي على عدد عقدي، يعني كنديروا l'argument ديال z1 ناقص l'argument ديال z2. C'est le moins cette fois. دابا كان عندي un rapport كسر، كنديرو l'argument ديال الفوقاني ناقص l'argument ديال التحتاني. كان l'argument ديال 1 sur z مقلوب عدد عقدي. 1 sur z كتسمى المقلوب ديال العدد العقدي. L'argument ديال 1 sur z هي ناقص argument de z. هذه منين جات؟ راه جات من هنا. L'argument de 1 sur z, c'est l'argument de 1 moins l'argument de z. شحال هو l'argument de 1؟ 1, c'est un nombre complexe réel. L'argument ديال عدد حقيقي موجب. L'argument ديال 1, c'est 0. إذا هي 0. إذا l'argument de 1, c'est 0 ناقص l'argument de z. 0 moins l'argument de z, c'est moins l'argument de z. إذا بلا ما نبقاو نديرو le détail، l'argument ديال المقلوب هي ناقص l'argument de z. L'argument de z à la puissance n. إلا كانت عندي واحد العدد عقدي à la puissance n. C'est quoi؟ C'est l'argument de z fois quoi؟ L'argument de z fois quoi؟ Fois n. Fois la puissance n. Okay. Modulo quoi؟ Modulo 2 pi. Ok. C'est quoi ça؟ L'argument de z à la puissance n, c'est quoi؟ C'est l'argument de z fois petit n. Ok. نحاولوا نعقلوا عليها. إذا ماشي l'argument de z le tout à la puissance n. لا. C'est l'argument de z fois quoi؟ Fois la puissance n. Ok. غادي نشوفوا quelques exemples après. إذا à mémoriser ces relations. إذا l'argument ديال z fois z, z1 fois z2, c'est la somme des arguments. L'argument ديال un rapport des nombres complexes z1 sur z2, c'est l'argument de z1 moins l'argument de z2. L'argument de 1 sur z, المقلوب, c'est moins l'argument de z. L'argument de z à la puissance n, c'est l'argument de z fois multiplié fois petit n, fois la puissance. Ok. Ce sont des relations à mémoriser. Le cours بالنسبة ليا هو اللي غادي يساعدني باش نخدم l'exercice après. إذا عندك concernant l'argument. إذا d'autres choses، إذا كانت عندي z، نهضروا على la forme، نهضروا على la forme trigonométrique. إذا z اللي عندها la norme، اللي عندها le module z هو cosinus θ par exemple, cosinus θ. C'est quoi θ? Θ, c'est l'argument de z. Θ, c'est l'argument de z. Plus i sinus θ. Ok. يعني هذه c'est quoi? C'est la forme trigonométrique. ممكن نحطوها بهذه الطريقه هذه، ممكن نديرو بحال هكا مثلا l'argument, le module de z, c'est r avec le module de z, c'est r. ممكن نديرها هكا entre crochets, r comme module, θ comme argument, la forme trigonométrique. ممكن نديرو هاد simplifié بهذه الطريقه هذه. Le nombre complexe z عنده r comme module وعنده θ comme argument. Ok. اذا نهضروا هذه المره على moins z. اذا moins z باش نلقى la forme trigonométrique ديالو، شنو خاصني؟ خاصني le module، خاصني la forme، وخاصني l'argument. Déjà صوبنا moins z في les vidéos اللي فاتوا. اذا le module de moins z, c'est quoi? Le module ديال ناقص، اذا كانت z عندها comme module r, le module de moins z حتى هو غادي يكون r. الا مشيتي رسمتي، اذا كانت عندي هذه هي النقطه M اللي عندها z، فين هي moins z؟ اذا كانت M اللي عندها x, y, moins z هي moins x. شنو هي moins z؟ اذا moins z, c'est moins x plus i y. اذا هذا هو z. Moins z, c'est x plus y. اذا égal à quoi? C'est moins x moins i y. اذا شنو هي la partie réelle de moins z? C'est moins x. اذا x moins x. La partie imaginaire, c'est moins y. اذا moins y هي. اذا هذه النقطه M prime اللي عندها moins z. الا كان عندي le module de z هو هذه المسافه هذه ما بين O النقطه M. La définition ديال le module هي c'est une distance entre O, l'origine, et le point représentant le nombre complexe z. Donc OM هذا هو le module de z. فين هو le module ديال z moins z؟ هو ما بين O وهذا le point. كتلاحظوا نفس المسافه، نفس المسافه. اذا هذه هي le module ديال من؟ Le module ديال moins z هي هذه المسافه، وهذه المسافه، هذه المسافه هي le module ديال z. اذا le module de moins z égal à quoi? Égal le module de z. و le module de z هو شكون؟ هو r. حطيناه comme quoi r, la distance r. Ok. الا كانت عندي بالنسبه ل z l'argument ديالها، شنو العلاقه اللي كتربط ما بين l'argument de z و l'argument de moins z؟ شفنا le module كيساوي le module, module de moins z égal module de z. دابا نشوفوا l'argument. Déjà درناها حتى في les vidéos اللي فاتوا، شي علاش les vidéos اللي فاتوا très importantes à voir. اذا هنا l'argument de z هي هاد الزاويه، و l'argument de moins z هي هاد الزاويه. اش كتلاحظوا؟ L'argument de moins z هي هاد الزاويه الصغيره اللي هي l'argument de z، وزيد عليها pi، وزيد عليها شحال؟ زيد عليها نصف دائره. ها هي هاد الزاويه الصغيره، عاد هاد الزاويه، عاد زيد عليها زاويه مستقيميه. اذا ممكن تقول بان l'argument de moins z شنو هو؟ هو pi زيد عليه l'argument de z modulo، بطبيعه الحال هادشي كله modulo deux pi. هذه هي العلاقه اللي كاينه ما بين l'argument de moins z et l'argument de z. اذا الا كانت l'argument de z، شنو حطينا l'argument de z؟ ها هو z. L'argument ديالو شنو حطينا؟ حطيناه thêta الا كانت هو الزاويه thêta. اذا شنو هي l'argument de moins z؟ هو pi plus thêta modulo deux pi. Ok. اذا دابا شنو ولا عندي؟ وليت كنعرف le module de moins z هو شحال؟ هو r نيت، و l'argument de moins z هو pi زائد thêta. ممكن انت تاخذ الخلاصه pi زائد thêta. L'argument ديال ناقص عدد عقدي، l'argument ديال ناقص z، ممكن تمشي تقلب انت على l'argument ديال z، نسى الناقص، لقيتيه هو thêta. اذا l'argument ديال ناقص z راه هو thêta وزيد عليها شحال؟ زيد عليها pi. Ok. اذا دابا شنو ولات عندي؟ Moins z ممكن يتكتب على شكل ماذا؟ بحال الفوق، نفس le module، عندها نفس le module، عندها نفس le module اللي هو شحال؟ نديرو entre crochets، عندها نفس le module r، و comme argument. شنو عنده؟ Pi زائد R. OK، اذا الا كانت Z عندها R thêta، moins Z شنو عندها؟ عندها R و comme argument pi زائد thêta. Thêta هو شكون؟ هو ديال Z. OK، نتمنى تكونوا فهمتوني في هاد la partie. اذا نحاولوا نكتبوا هادشي كلشي كخلاصه. اذا moins Z شنو لقينا هنا؟ Moins Z حتى هي عندها le module R وعندها comme argument pi زائد thêta. يعني ممكن تكتبها بهذه الطريقه هذه، هي R ولا le module de moins Z R fois cosinus l'argument pi زائد thêta زائد pi sinus ديال pi زائد thêta. اذا هذه la forme trigonométrique. OK، نهضروا هذه المره على Z barre. Z barre، بلا ما نبقاو نديرو à chaque fois la démonstration، le cercle، نشرح لكم كاينش علاش. Déjà هادشي راه درناه في درنا le module ديال Z barre. شنو هو ال module de Z barre؟ هو ال module ديال moins Z هو ال module de Z. Z و moins Z و Z barre، Z و l'opposé de Z c'est moins Z و le conjugué de Z c'est Z barre، عندهم نفس le module. وشفنا كذلك بان l'argument، شفنا في les vidéos اللي فاتوا ب démonstration ديالهم، شفنا l'argument de Z barre شنو كتساوي؟ كتساوي ناقص l'argument de Z modulo deux pi. شوف، كتساوي ناقص l'argument ديال Z barre هي ناقص l'argument ديال Z. وعندي l'argument، شفناها عاد دابا عاوتاني، شفنا l'argument de moins Z égale pi زائد l'argument de Z modulo deux pi، modulo deux pi. اذا هاد ثلاثه الاشياء شفناهم في الفيديوهات السابقه. اذا دابا فين Z barre؟ Puisque Z barre، moins Z و Z عندهم نفس ال module، اذا شنو هو ال module ديال Z barre؟ C'est R toujours. وشنو هو l'argument ديال Z barre؟ ها هو l'argument ديال Z barre égale ناقص l'argument de Z. شنو هو l'argument ديال Z؟ هو thêta. اذا ناقص thêta. اذا هذه la forme trigonométrique. اذا ممكن نكتبوها على هذا الشكل: R cosinus de moins thêta plus i sinus de moins thêta. اذا هذه la forme trigonométrique ديال Z barre. OK، هادو déjà on a fait la démonstration ديالو في les vidéos اللي فاتوا. اذا اش كتلاحظوا؟ كتلاحظوا كاينه relation ما بين شكون؟ ما بين Z و moins Z و Z barre. OK، كاينه relation، نفس l'argument. Moins Z، l'argument ديالها هو l'argument ديال Z بلا moins، زيد عليه pi، يعني pi زائد thêta. Thêta هو l'argument ديال Z. OK، دابا نهضروا على الا كانت عندي Z 1 عندها كمثال عندها R 1 comme module وعندها thêta 1 et Z 2 عندها comme forme trigonométrique عندها R 2 thêta 2. ممكن نستنتج هذه la forme trigonométrique ديال العدد العقدي Z 1، وهذه la forme trigonométrique ديال العدد العقدي Z 2، يعني عنده R 2 comme module، عنده thêta 2 comme argument. ممكن نستنتج Z 1 fois Z 2 و Z 1 sur Z 2، يعني الجداء ديال العددين العقديين والقسمه ديال العددين العقديين. اذا ممكن نقول بان هنا Z 1 fois Z 2 شنو كتساوي؟ حنا شفنا le module ديال Z 1 fois Z 2 هو ال module ديال Z 1 fois le module ديال Z 2، يعني R 1 fois R 2. هذا هو ال module ديالو، R 1 fois R 2. بالنسبه l'argument ديال Z 1 fois Z 2، شنو درنا قبيله في الاول؟ L'argument ديال الجداء هو الزائد، هو الجمع ديال les arguments، يعني l'argument ديال Z 1 زيد عليها l'argument ديال Z 2. L'argument ديال Z 1 هو thêta 1 و l'argument ديال Z 2 هو thêta 2. اذا شنو هو l'argument هنا؟ هو thêta 1 plus thêta 2. دابا نديرو le rapport Z 1 sur Z 2. Le module ديال القسمه، le module ديال عدد عقدي على عدد عقدي، شفناه في الفيديو القدام. هو ال module ديال الفوقاني مقسوم على ال module ديال التحتاني. Le module ديال Z1, c'est R1, le module ديال Z2, c'est R2. اذا c'est R1 sur R2. والقسمه شفناها قبيله هي الناقص l'argument de Z1 ناقص l'argument de Z2. اذا thêta 1 moins thêta 2. شكون اللي باقا لينا؟ باقا لينا اس Z. مثلا خديتي Z 1 درتي ليه اس شي حاجه، اذا Z 1 اس n. شنو كنديرو؟ Le module ديال ال puissance، ال module ديال العدد العقدي اس هو ال module، والاس كيخرج على برا. اذا شنو هو ال module ديال Z 1؟ C'est R 1، وندير ليه اس، نفس الاس. اذا R 1 اس n. وبالنسبه l'argument ديال la puissance شفناها قبيله، ماشي la puissance كتخرج. L'argument ديال Z 1 اس n هي l'argument ديال Z 1 مضروبه في n. نطبقوا العلاقه ديال قبيله. اذا l'argument ديال Z 1, c'est thêta 1 مضروبه في ديك la puissance n. اذا هي n مضروبه في thêta 1. Thêta 1 هي l'argument ديال Z 1. متفقين؟ دابا بقات لنا 1 sur z, la dernière. اذا 1 sur z، نفس الشيء. 1 sur z، شنو l'argument ديال التحتاني Z؟ نديرو Z 1 مثلا. شنو هو le module ديال Z 1؟ C'est R 1. اذا le module ديال 1 sur Z 1, c'est 1 sur R 1. وبالنسبه l'argument، الا كانت l'argument ديال Z 1 تحتاني كيساوي thêta 1، شنو هو l'argument ديال المقلوب 1 sur Z 1؟ شفناها قبيله، هي ناقص l'argument ديال التحتاني. L'argument ديال التحتاني هو thêta 1، اذا ناقص thêta 1. Voilà. شحال عندي من opération دابا؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. باش نلقى la forme trigonométrique ديال واحد العدد عقدي، عدد عقدي اللي هو compliqué، مثلا Z 1 عدد عقدي كتكتب على شكل جداء، ممكن انني نقسم الخدمه ديالو، نصوب هاد Z 1 بوحديتو، ال module ديالو، l'argument ديالو، نصوب هاد Z 2، ال module ديالو، l'argument ديالو، وعاد نستنتج ديال Z 1 fois Z 2. نجمع، نضرب les modules بجوج، نضرب les modules ونجمع les arguments. بهاد الطريقه نفكر. عاوتاني عندي شي عدد عقدي كيتكتب على شكل Z 1 sur Z 2، القسمه Z 1 sur Z 2، نخدم هذا الفوقاني بوحدو، نخدم هذا التحتاني بوحدو، ونستنتج ديالو كامل. ال module ديال هذا العدد العقدي هو ال module ديال الفوقاني مقسوم على ال module ديال التحتاني، R 1 sur R 2. و l'argument ديال هذا كامل هو l'argument ديال الفوقاني ناقص l'argument ديال التحتاني، يعني thêta 1 moins thêta 2. عندي Z 1 à la puissance n، نخدم هنا غير Z 1، نقلب لي على ال module ديالو، نقلب لي على l'argument ديالو، خلي la puissance. دابا ال module ديال هذا كامل هو ال module القيس، ندير ليه اس. اذا R 1 مقسوم اس n، و l'argument ديال هذا كامل بال puissance ديالو هو l'argument اللي لقيت ديال Z 1، نضربو في n، نضربو في هاد la puissance، مضروب في هاد la puissance ماشي الاس. اغلبيه كندوخو هنا في هاد البلاصه هادي. La même chose بالنسبه ل 1 sur Z 1. اذا منين جبت هادشي كامل؟ جبتو من هذاك الشيء اللي فات، les relations اللي كانوا عندي اللي قبل. OK, voilà, à mémoriser هاد les notes, à apprendre par cœur، هما اللي غادي يساعدوني باش نلقى la forme trigonométrique. حيت باش تلقى la forme trigonométrique d'un nombre complexe quelconque، خاصك تعرف تلقى ديال هذاك le nombre، تلقى ليه ال module وتلقى ليه l'argument، حيت la forme trigonométrique s'écrit grâce au module et l'argument. Ok. C'est le module fois cosinus ديال l'argument زائد i sinus ديال l'argument. هي القاعدة العامة ديال la forme trigonométrique. OK. اذا هذه الحاجه الثانيه، وهذو القواعد الثانيين من غير داكشي اللي خدينا في الاول، هذو القواعد الثانيين اللي كاينين في هذا la vidéo. نزيدو la dernière chose باش نساليو هذا le cours ديال les nombres complexes. C'est la partie الاولانيه ديال les nombres complexes. OK، قبل ما ندخلو في المعادلات ديال les nombres complexes. اذا نهضروا هذه المره ولا avant نصوبوا هذاك l'exercice. OK, نصوبوا هذا l'exercice عاد نشوفوا la dernière chose في هذه la partie. OK, اذا نصوبوا في ال prochaine vidéo باش ما يجيناش فيديو طويل.